Halo semuanya, balik sama gue Luis di Kenekta ID. Jadi berhubung udah bulan Juli, jadi udah saatnya gue update konten pamer keyboard. Cuman konten pamer keyboard kali ini agak sedikit berbeda dibandingkan yang sebelumnya. Karena di sini gue bisa dibilang berkolaborasi atau mengundang YouTuber atau kreator yang cukup aktif di mechanical keyboard. Dan sebenarnya masih banyak kreator-kreator lain yang cukup aktif di mechanical keyboard. Cuman karena berhubung di satu episode itu gue cuman bisa masukin paling banyak 5 biar durasinya nggak kepanjangan. Dan nanti ada kemungkinan gue akan lanjutin segmen pamer keyboard special edition ini gitu. Jadi kalian bisa drop aja di kolom komentar di bawah kira-kira bagusnya gue ngundang siapa lagi untuk masuk ke segmen pamer keyboard ini. Oh ya, sebelum gue mulai, gue mau ngingetin lagi kalau misalkan submission dari pamer keyboard itu masih ada. Jadi kalau misalkan kalian pengen ikutan segmen pamer keyboard ini dan kalian pengen sharing soal modifikasi dari mechanical keyboard yang udah kalian lakuin, kalian bisa banget untuk ikutan segmen pamer keyboard ini supaya orang-orang yang mungkin baru join ke hobi ini bisa setidaknya mendapatkan insight atau referensi soal keyboard yang mungkin bakalan mereka custom gitu. Jadi ya feel free untuk ikutan, dan mechanical keyboard jenis apapun, semurah apapun, sesedikit apapun modifikasinya, kalian bisa banget untuk ikutan ke segmen pamer keyboard kali ini. Dan untuk cara ikutannya seperti apa, kalian bisa cek aja, gue udah taruh link cara ikutannya ada di deskripsi, kalian bisa cek dan ikutin prosedurnya baik-baik. Dan nanti next time akan gue feature di segmen pamer keyboard yang selanjutnya. Nah, di sini yang bakal ikutan ada Kevin Anggara, ada Malvin Besindotech, terus ada Joshua Timothy, ada John Mac dari Digital Essence, lalu ada Evan Fahmi juga. Dan ya, tanpa lama-lama lagi langsung aja biar mereka sendiri yang langsung memamerkan keyboardnya mereka masing-masing. Halo semua, perkenalkan nama gue Malvin dari Besindotech, dan pertama-tama thank you buat Luis yang udah ngajakin gue untuk ikutan segmen pamer keyboard kali ini. Dan keyboard yang gue pilih buat ikutan segmen ini adalah ini dia dari KB Defense, yaitu KBD 67 Lite. Nah, keyboard ini bisa dibilang custom keyboard entry level yang punya desain menarik dan juga harganya itu harga bare bone kitnya tergolong sangat affordable lah di dunia custom keyboard, yaitu sekitar 2 juta rupiah pas gue beli. Nah, keyboard ini tuh layoutnya 65% dengan gasket mount, dan juga plate-nya dia pakai bahan polikarbonat, sama kayak bodinya juga pakai bahan polikarbonat atau plastik. PCB-nya hot swap dan juga udah south facing, jadi nggak ada interference sama cherry profile keycaps. Nah, RGB-nya udah per key juga, dan juga udah dapet cherry screw-in stabilizer yang bawaannya tuh udah di loop dan cukup oke. Plus terakhir juga udah dapat carrying case, lengkap banget. Nah, secara overall menurut gue keyboard ini tuh memberikan price to performance yang oke banget lah. Typing experience-nya enak, suaranya super talky, dan yang gue nggak suka itu sebenarnya adalah keyboard ini tuh karena tadi dibuat dari plastik, enteng banget ya guys. Jadi ketika dipakai ngetik itu gampang goyang-goyang di meja, jadi nggak stabil lah. Jadi makanya gue modif keyboard ini dengan menggunakan kayak pakai clay atau pakai apa sih, lilin gitu ya, biar keyboardnya lebih berat dan lebih stabil juga di meja. Nah, bobotnya sendiri lumayan naik setelah dipakai, jadi dari sekitar 600 gram menjadi 800 gram lebih. Nah, untuk switch-nya sendiri gue pakai Tilios yang udah di loop dan film. Switch ini sebenarnya switch yang gue dari dulu pengen banget, karena gue sering banget dengar kalau switch Tilios itu switch yang paling smooth katanya, yang paling bagus. Tapi sekarang sebenarnya udah banyak sih switch-switch lain yang juga bagus, dan gue juga udah pernah nyobain kayak di keyboard ini gue pernah pakai Gateron Black Ink, itu juga enak banget, smooth banget juga. Nah, untuk keycapsnya ini gue pakai SA, Profile SA Foundation namanya dari Maxkey. Ini adalah keycap SA pertama gue, dan awal-awalnya butuh sedikit adaptasi, tetapi setelah dipakai gue suka banget, dan suaranya super talky guys. Jadi mantep buat dipakai sama keyboard yang emang punya karakter suara talky juga kayak si KBD 67 Lite ini. Pokoknya highly recommend buat kalian yang pengen mulai mungkin masuk custom keyboard, buat cobain si KBD 67 Lite. Dan berikut, yes, sound test dari keyboard ini. Halo, gue Kevin Anggara. Jadi gue akan bahas salah satu keyboard yang gue punya. Jadi seperti nama segmennya, pamer keyboard. Jadi gue akan pamerin keyboard gue yang ini karena diajakin sama Luis buat ngomongin keyboard gue. Ini adalah keyboard dengan size 65%. Ini adalah keyboard custom dengan case akrilik, dan gue akan jelasin satu-satu dari keseluruhan keyboard ini. Jadi
Pertama, case keyboardnya ini akrilik, bikin di ombrewok. Itu sudah termasuk dengan plate dan foam. Plate-nya itu juga akrilik. Untuk PCB-nya gue pakai RART 67. Untuk stabilizer-nya gue pakai Durock V2. Untuk switch-nya sendiri gue pakai Gateron Yellow KS3. Total gue beli 80 piece. Yang gue pakai cuman ya berarti 67-an. Dan ini di keyboard gue yang ini switch-nya udah di loop. Dan untuk keycaps-nya ini keycaps dari Pressplay yang namanya Shibuya. Sebenarnya ada keycaps dari Pressplay yang warnanya putih juga. Cuman karena gue udah punya keycaps putih lainnya, gue ngerasa kayak gue pengen keycaps dengan warna yang lain. Gue cobalah warna yang ini. Sekarang kita ngomongin harganya. Untuk case-nya itu termasuk plate yang akrilik dan termasuk foam juga, itu harganya di 350.000. Terus untuk stabilizer-nya Durock V2 itu harganya di 420.000. Untuk switch-nya total ada 80 piece. Gue beli 80, nggak akan kepake semua karena size-nya 65%. Keyboard ini itu harga per switch-nya 3.900. Jadi karena gue beli 80, itu ada di 312.000. Dan untuk keycaps-nya ini harganya 409.000. PCB ini RART 67 harganya 500.000. Jadi total harganya untuk build keyboard gue yang ini adalah 1.991.000 atau dibuletin aja ke 2 juta. Jadi hitungan harga switch-nya lebih mahal. Dan ini dia video typing testnya. Oke, jadi cerita dikit soal keyboard ini adalah keyboard custom, apa ya, boleh dibilang custom pertama gue dari scratch, dari nol. Kenapa akrilik? Karena pertama kan nyobain dulu, terus ternyata cocok dengan sandwich mount ini. Buat ngetik juga enak banget feel-nya, buat main game juga ya sama aja sih gue pakai ini. Kalau akrilik tuh salah satu kelebihannya apa ya? Kalau di foto tuh menurut gue bagus banget gitu, kayak ada kesan customnya, kayak lu lihat ada sekrup-sekrupnya ini kan. Oh ya, ada satu lagi yang lupa dibahas. Jadi ini ada keycaps artisan, itu tadi belum termasuk harganya dan segala macamnya. Ini keycaps artisan dari BOB Keycaps atau Bob Keycaps. Ini harganya $75 atau 900 ribuan. Jadi kalau lu pengen tambahin ini, ya tambahin sendiri aja ke harga yang tadi, 1.991.000. Oke, jadi itu dia pamer keyboard dari gua. Dan ya, ini adalah main keyboard gua yang gua pakai buat daily driver. Ya, apalagi ya. Udah segitu aja, silahkan dilanjut ke video yang berikutnya. Yo, thank you Luis udah undang gua ke pamer keyboard. Dan untuk keyboard yang gua pakai sih sebenarnya simple banget sih. Ini yang Voyager 68. Walaupun sekarang gue udah ganti keyboard baru, tapi kenapa keyboard ini? Karena ini tuh jadi daily driver gue kayak 3-4 bulan kemarin nih gitu. Oke, jadi untuk modifikasi yang gue lakuin sama keyboard ini sih sebenarnya nggak terlalu banyak banget. Pertama, gue tambahin foam ke dalamnya. Yang gue pakai itu Eva Foam 2mm. Ini gampang aja dicarinya di toko online, pasti ada. Dan kalau untuk stabilizernya, ini masih stabilizer bawaan keyboardnya sendiri. Yang gue lakuin itu adalah gue klip kaki stemnya dan juga gue loop pakai 205G0 untuk housing stabilizernya dan pakai Permatex untuk wire-nya. Kalau untuk spacebar-nya gue lakuin yang sama, tapi gue tambahin Holy Mod karena dari yang gue coba sih looping doang itu nggak cukup. Dan karena stabilizernya ini plate mount, jadi gue tambahin Band 8 Mod gitu biar klipnya itu lebih ketat. Awal sebenarnya gue pengen beli stabilizer aftermarket gitu yang bakal pastinya lebih bagus daripada stabilizer bawaan. Tapi setelah gue modif dan gue pakai sehari-hari, gue juga nggak ngerasa ada masalah, jadi makanya gue nggak pernah beli. Nah, untuk switchnya gue baru-baru aja ganti ke Boba U4T. Awalnya gue pakai Gateron Yellow KS3, tapi gue ganti ke Boba itu karena gue ganti keycaps ke Cherry Profile Keycaps.
Nah ini keycapsnya dari Press Play juga, yang baru-baru ini aja mereka keluarin, dan ini tuh cherry profile. Nah karena si boba itu punya stempel yang lebih panjang gitu daripada switch yang kayak Gateron Yellow, jadinya dia kalau bottom out itu nggak terlalu sampai masuk ke dalam banget. Nah karena itu jadinya gue bisa pakai cherry profile keycaps di north facing PCB dan nggak bentrok sama switchnya. Dan untuk switchnya sendiri gue loop pakai 205G0 karena gue nggak punya loop lain yang lebih tipis gitu untuk tactile, tapi gue outline-nya tipis-tipis aja biar rasa tactile-nya itu tetap ada. Habis itu gue tambahin juga switch film dari Desky. Jadi ya itu aja keyboardnya, simple banget sih menurut gue, dan gue rasa semua orang bisa lakuin juga seperti ini, dan hasilnya menurut gue oke lah, not bad juga. Coba kita cek sound testnya. Oke, itu aja dari gua. Sekali lagi thank you ke Louis udah undang gua ke episode pamer keyboard. Bye-bye. Hai guys, Jordan di sini. Gue dari channel Digital Lessons. Thank you buat Luis yang udah mengundang ke episode pamer keyboard kali ini. Dan hari ini gue mau mamerin keyboard custom gue, yaitu adalah UTD 360. Jadi ini adalah keyboard custom pertama yang gue rakit dari nol. Dan seperti yang kalian bisa lihat, ini keyboardnya lumayan berat. Jadi cerita dikit, waktu itu kepengen beli keyboard pertama, gue sebenarnya tertarik untuk beli Satisfaction 75. Namun karena satu dan lain hal, gue sebenarnya punya kayak cinta terpendam terhadap TKL. Dan gue tertarik untuk beli keyboard yang satu ini karena ini adalah TKL, cuman bentuknya WKL atau bisa dibilang Windows keyless. Jadi nggak ada tombol Windowsnya nih, kosong seperti yang kalian bisa lihat. Jadi gue tertarik untuk beli ini. Ini adalah UTD 360. Bisa dibilang ini adalah clone dari keyboard legendaris yaitu OTD 360. Lalu gue melengkapin keycapnya dengan GMK Metaverse karena gue lagi tertarik banget waktu itu sama Persona 5. Dan gue menggunakan switch Gateron Yellow sebagai pelengkap switch untuk melengkapi keyboard yang satu ini. Oh ya, kalau untuk stepsnya gue juga menggunakan Durock Smoky kalau nggak salah untuk step semuanya dari space sampai shift dan semuanya untuk paket keyboard yang satu ini. Nah, kalau bisa ditanya kenapa gue menggunakan semua paket ini pada saat pertama, karena gue penasaran sama memiliki keyboard yang bisa dibilang memiliki breast weight yang cukup berat. Kan keyboard ini bisa dibilang kayak nggak pakai keyboard and switch-nya aja udah lumayan berat. Jadi bisa dibilang ini keyboardnya sangat stabil kalau kalian taruh di atas meja, apalagi kalau sudah dilengkapin dengan desk mat. Dan kalau kenapa tanya kenapa menggunakan Gateron Yellow? Keyboard mahal-mahal kok pakai switch-nya yang standar-standar aja. Justru menurut gue Gateron Yellow itu sebagai linear 60 gram memiliki rasa yang bisa dibilang sangat nyaman. Dan apalagi kalau sudah di loop, yang gue loop setengahnya sudah dibantu oleh Kresna dari Plus KB, rasanya tuh menurut gue sangat nyaman untuk digunakan sehari-hari. Dan gue itu tergolong orang yang sangat suka menggunakan keyboard untuk mengetik dengan sangat cepat. Kalau kalian penasaran seberapa cepat, kalian bisa lihat typing test yang satu ini. Nah, karena rakit keyboard ini totalnya bisa makan sampai 10-12 bulan, gue nggak inget kira-kira total part atau bisa dibilang setiap part ini harganya berapa. Jadi akan gue list di sebelah sini kurang lebih total semua partnya dari casingnya sendiri, lalu dari switchnya, stepnya, dan juga keycapnya sendiri.
Untuk kabelnya juga sebenarnya gue menggunakan custom karena gue mencoba membuat ini menjadi detachable. Gue juga bikin dari Kang Setro. Jadi listnya juga semua akan gue tambahin di situ. Dan totalnya itu kalau nggak salah harusnya gue ngabisin hampir 8 juta untuk keyboard yang satu ini. Apakah gue rekomen untuk beli setup seperti ini? Mungkin enggak sih, tapi kalau kalian suka WKL dan kalian tertarik untuk beli keyboard yang bisa dibilang cukup berat, apalagi kalian mau cari top mount yang punya linear rasanya itu cukup nyaman, mungkin kalian bisa cobain seri-seri DUTD. Thanks Luis. Next, ke keyboard berikutnya. Halo semuanya, nama gue Evan, gue punya YouTube channel bernama Evan Fahmi. Sebelumnya thank you banget buat Creditek ID yang udah ngajakin gue untuk ikut ke dalam segmen pamer keyboard kali ini. Keyboard yang akan gue pamerkan di video kali ini adalah Tofu 60. Jadi beberapa bulan kemarin gue lagi pengen banget untuk build mechanical keyboard dengan layout 60%. Seperti yang kita tahu, layout 60% ini punya banyak sekali opsi. Maka dari itu yang gue lakukan adalah membuat list. Semua gue bikin listnya dari mulai PCB, case, plate, switch, stabilizer, dampener, sampai ke keycapsnya. Tapi jangan lupa untuk selalu cek kompatibilitas antar masing-masing part yang ada pada list yang sudah dibuat. Setelah itu tinggal tentuin mau pilih yang mana berdasarkan prioritas kalian. Kalau gue di sini pilih berdasarkan segala hal, dari mulai warna, ketersediaan barang, feel, looks, dan yang lain-lainnya. Sampai akhirnya di sini gue memutuskan untuk build menggunakan PCB DZ60 RGB V2 hot swap. Case-nya gue pakai Tofu 60 aluminium, switch-nya gue pakai Durock Piano Pom yang sudah di loop, stabilizer-nya gue pakai Durock V2 yang udah di holy mode dan sudah di loop, serta gue pasangin KB Defense stabilizer foam pad juga. Terus untuk plate-nya di sini gue pakai aluminium plate yang dilengkapi dengan custom plate foam 3 mm, serta ada KB Defense cast foam sebagai dampener di bawah PCB. Dan yang terakhir untuk keycaps-nya menggunakan GMK white on black. So, build layout 60% ini bisa gue rekomendasikan banget, apalagi buat kalian yang mungkin baru pertama kali masuk ke dunia custom mechanical keyboard dan memang suka dengan layout 60% pastinya. Alasannya bukan karena looks dan feel, karena itu balik lagi ke selera. Alasan dari gue adalah karena layout 60% ini memiliki banyak sekali opsi atau jenis part yang berbeda-beda, ditambah lagi ketersediaan stoknya itu cukup banyak. Intinya partnya itu gampang dicari. Apalagi kalau kalian nggak mau nunggu lama-lama ikut group buy atau bahkan nggak tahu cara ikut group buy itu kayak gimana. Dan tentu saja karena layout ini punya banyak opsi part, total biaya yang kalian keluarkan bisa variatif sekali. Tergantung kalian mau boros atau mau hemat. Total biaya yang gua keluarkan adalah sekitar 5 jutaan, itu udah include semua termasuk foam-foaman, kecuali lubrikan aja nggak gua hitung karena repot banget kalau harus ngukur berapa gram yang gua habisin. Gua rasa itu aja yang mau gue sampaikan. Sekarang saatnya typing test. Oke, jadi kurang lebih seperti itu tadi pamer keyboard special edition di episode kali ini. Terima kasih buat Malvin, Kevin, Joshua, John Mac, dan juga Evan yang sudah bersedia untuk ikutan ke segmen pamer keyboard kali ini. Jadi buat kalian yang pengen ada pamer keyboard special edition kayak gini lagi, kalian bisa drop aja di komentar di bawah kira-kira bagusnya gue ngajak siapa lagi untuk ikutan ke segmen pamer keyboard kali ini. Dan buat kalian yang pengen ikutan juga pamer keyboard ini, kalian bisa ikutan aja. Gue ingetin lagi, kalian bisa cek di deskripsi di bawah. Kalau kalian pengen sharing modifikasi keyboard kalian untuk setidaknya bisa memberikan referensi ke teman-teman yang mungkin baru join ke hobi ini gitu, kalian bisa submit aja, linknya ada di deskripsi, ikutin semua prosedurnya dan nanti akan gue feature di episode-episode yang selanjutnya. Jadi gue rasa itu aja pamer keyboard di episode kali ini. Seperti biasa, kasih tau gimana pendapat kalian di kolom komentar di bawah, like dan share jika bermanfaat, lalu follow semua sosial media kami di Facebook dan juga Instagram, lalu join komunitas kami juga di Discord dan juga line open chat, semua linknya ada di deskripsi. Yang terakhir jangan lupa untuk subscribe, gue Luis dari Creditek ID, sampai jumpa di video berikutnya.